Octubre de 1987, se realiza en Venezuela el primer trasplante de corazón en el Hospital Pérez Carreño. Mientras tanto, estas eran las canciones más sonadas del momento, el soundtrack de tu vida. Retroman Yasis. Pesciolini e tanti fiori di lilla e tutte le ragazze che passavano di là dicevano che bella la casetta in Canada. Siento que mi vida solo importas tú entre tanta gente, solo importas tú. Me enamoro de sus ojos claros. Por alguien como tú sería capaz de buscar cosas imposibles de hallar, porque alguien como tú solo se puede encontrar. Con tus ojos y me enfrento al mar, los espejos de agua se encerrado en cristal, la quiero a morir. Solo puedo sentarme, solo te resolverás entre polvos pica pica. Supremo amor, devuélveme a mi chica. En las arenas del río, mi rucio moro dejó sus patas marcadas cuando con su potra fue a retozar en la playa la soga de mi cariño. desde mi ventana te veo cuando pasas con la que tú crees que amas. Desde mi ventana recuerdo todavía que por más que el tiempo pasa sigue oliendo a corazón. Somos algo que otros llaman con razón una especie en extinción.